Ami desportu freestyle moto presiza tulun husi governu loke matan mai ami desportu freestyle motor para desportu freestyle motor bele legál iha Timor-Leste. Buat foun ida mai ha'u tanba iha ne'e seidauk barak liu. I depois atu ami halo ida-ne'e atu nune'e loke ba juventude sira katak labele halimar iha liur. Halimar estrada laran ke ou hanesan nakar iha estrada liur la di'ak. Hatudu katak, hatudu ba ema dehan ita mós bele kona-ba ida-ne'e, hatudu iha buat ne'ebé ke iha nia fatin duni ida-ne'e.